Massakkut paasiniarparput T-41 kina anisimanersoq. Tassa T-41-mi arsartut ilaat Lars Iversen. Muminnermi seeqquminik ippigisaqalernikuulluni. Taarseqqunikuugami inuuissiortoq Niels Patrick Jensenimut tunniussuuvoq Hans Peter Paas. Nallunnguarmiut arsartuisi ilaat. Maani qimminni nerisitsisoqarpoq. Nipiliortumikatattut. Niels Patrick Jensen, siumut arpatassivoq Peter Leibartimut, Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Taamaattorli Johannes Stockimit akimmisinneqarluni. Teqeqquaninngaanniit T-41 maannakkut arsamik. Nallunnguaq. Nallunnguaq aallartitsisussanngorpoq. René. René Eriksen Petersen. Takanna piareerpoq. Ila inuuissiornermini imminut tuningajappoq. Suu. Hans Peter Paas. Periarfissarsilluaraluarpoq. Isertitseriarnissaminut portorujussuanngitsoq. Qeqqanuungaa René Eriksen Petersenip imatut ingerlaannaq arsaq taamatut portussillit peeruminaatsinneqarsinnaasaramik. Isimmeriaannarneqarsinnaanngillat, niaqormikkuminaallutik taamaattumik akunnattumik portussusillit. Arsaq taamatut sakkortuumik qeqqanoorneqartut. Qanorluunniit pisoqarfioriataarsinnaasaramik. Taamaappoq. Sillimaffigineqartariaqarpoq. Maannakkut T-41 arsaq ingerlaterujoorpaa. Lars Møller. Lars Møller. Mads Stockimut. Mads Stock. Tunissarsiorpoq. Siumut. Max Filemonsen periarfissarsiorpoq. Aammali Mads Poulsenimit kingusinaarfigineqarluni aamma ingerlaannaq utoqqatserfigereerpaa. Aamma sukkasuumik naatsorsoruminaatsunik Max Filemonsen periataarsinnaasarami taamaattumik sillimaffiginngisaanik aallarusseriataarmat taamaasilluni tassa Mads Poulsenip kingusinaarfigivaa. René Eriksen Petersen maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Qanut kisiannili arsaattorneqaranianivoq. Tassa målisaani sillimaffigineqarnerusariaqarput tamakku arsat qeqqanoorneqartut illuatungaani illuatungaanilu atorluagassaapput tassa akeranngitsumik periarfissanik tuniseriasaarnermik taaneqarsinnaasut. Suliarujussuanngikkaluarlugit iserteriarneqarsinnaasut. Tassa akornusersorneqarani qeqqanooriarnissamut imaluunniit isertitseriarsinnaasamut tunniusseriarnissamut taamatut ittut qallunaatut dødboldsituationinik taassagaat taakkua tassa sungiusaasut eqqaasitsissutigiuartarpaat. Katu Madsen arpatassinneqarpoq, taamaattorli dommeri siggarpoq utaqqisimasoq nalunaarlugu. VAR-imi takoqqaalaassavarput. Tassa takusinnaasarput immaqa halvanden meter arparilaartoq. Tuneriaramiuk. Sakkut T-41 periarfissarsiorpoq. Lars Møller. Qanuunga. Aqqalu Sandgrenip Qanuunga Nagdlunguarmiut siumutsiareeraat T-41 suli periarfissarsiorpoq. Taamaattorli Peter Leibartip akornuserluarpai. Tassa Pavia Siegstad arsamik tigummillaqqittukasiuvoq T-41 arseqataasoq. Taanna KP-mi arsaq. Kangaatsiarmiut timersoqatigiiffianni. Joo. KP qanormaa kisitsisitaqarnerpoq. 4-4 suli. Patrick, massakkut Aqissimi immaqa soorlu taaguuteqartoq. Massakkut Niels Patrick Jensen maannakkut arsamik ingerlatsivoq, qeqqani kina piariaassanerpa, nammineq periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimerimut mangeriassutaasinnaasumik tunniuteriaraa T-41-miunit siulliuffigineqareersoq maannakkut. Akajuk Jeremiassen. Akajuk Jeremiassen aamma tunuani imaluunniit paanimi assut akersuulluarpoq. Massakkut Mads Stockimut arpatassiissutigeriarneqartoq. Peter Leibart siulliuffigalugu. Lars-Erik Reimer. Miki Fleischerimut tunniuteriarneqartoq. Arsap namminnissaa naatsorsornarliulaarlugu. Iluatsinngitsooreeraa maannakkut. Aamma ivigaasaqqani arsaq arsaannermi arsoriasaariarluni sukkatseriasaartarami naatsorsuuminaattarami. Massakkut T-41 taarsiilerpoq. Nummer 13 anivoq, Mads Storch, iserlunilu nummer 12. 12. Nummer 12 soorlu allassimanngitsoq. Suu, uagut aamma pappiaqqami pinikuusatsinni taanna allassimannginnami. Qanormaa. Qulisimammammi aammalu ukioq taamaalilluni qaamaneq akunnassiallalaaqqavoq. Suu. Soorunami taarsivinngikkaluarpoq, suu, taarsinavianngilaq aamma unammineq naammassinnaasoq kisianni ukiup taamaasiartornera, suu, malunnarsiartorpoq. Katu Madsen periarfissarsiorpoq, T-41 assut akiulluarpoq maannamut. Suu. Aqqanuka Reimer utaqqivoq aamma inuttaata taanna nalunngilluarlugu arpalersorpianngilarluunniit. Tassa aatsaannguaq iserpoq Aqqalu Nuka Jakobsen. Aap, pappiaqqat siulliit tunniunneqartut allamut normulerlugu nalunaarutigineqarnikuugaluarami taamaattumik una nalornilaaleraluartugut qanoq, suu, ateqarnersoq. Peter Leibart periarfissarsiorpoq nammineq misileriassanerpaa. Suu. Knud Petersen. Arsamik siumoorussalluni maannakkut piareersarpoq. Matumuuna isimminnerliorlugu. Suu. nunartalerunaramiuk. Carl Louis Sandgren, Nuuteriit Isaksenimut. Nuummiut saassussinermi talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Tillugu. Minutsit tassa 10 ingerlareerput mumereernermi. Suli Nagdlunguaq ataaseraqqalluni siuaqqavoq Lars-Erik Reimerip isertitaanik. T-41 Nagdlunguup måliinut qaninnguullattaaleraluartoq maanna minutsit kingulliit Nagdlunguaq T-41 assersuisarfianiittorujussuuvoq. Taamaattorli arsap siumut ingerlanniarnera Miki Fleischerip iluatsinngereeraa maannakkut T-41 arsamik aallartitsissaaq muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik arsartoq Mads Poulsen taakku ilummut nalutsissalluni piareersarpoq. Aqqalu Sandgren. Taakku isiginnaartarfik napparneqarsimasoq inoqaaluppoq. Aap. Aamma ullut tulliuttuni siagisseriarpat innulik atorluarneqarsinnaasoq. Aqqalu Sandgren qanoq iniassalluni periarfissarsiornermini iluatsitsinngereersoq Kunuutaaq Isaksen. René Eriksen Petersenimut. Peter Leibhardt. Ullut tulliuttut T-41 qanoq ingerlajumaarnersoq pissanganarpoq. Suu. Aqagu UB-83-imut unammisussaavoq, taavalu sisamanngorpat nalunaaqutaq ataatsimut B-67 unammissallugu. Suu. Aamma pissanganarpoq, B-67 Kangerlussuarmiipput ilaa suli. Aap. Ilaalu tassalu marluk utiinnarsimallutik Nuummut. Tassa taamaattumik suli quliinnaat, B-67 sinnerlugu, arsartussat nalunaarutigineqarsimasut maani Ilulissani apuunnikuupput, taamaattumik ullut tulliuttut B-67-imut pissanganartorsiornarniarunarput. Aqagu Nagdlunguaq unammisussaavaat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Taavalu sisamanngorpat T-41. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa målimiittuusoq Knud Petersen eqqorluaannarlugu. Aamma nikiaarneq ajorami Knud Petersen qanoq pisoqarumaarnera utaqqimaarluartarlugu. Taavalu aamma arsamik passattarnera akuttusoorujussuulluni Knud Petersen. Johannes Storch. Qummut. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq Lars Møller. Ukanneq tunniutilaaginnarallarpaa. Aqqalu Nuka Jakobsen. Mads Ole Petersen. Johannes Storch. Mads Poulsen. Mads Poulsen. Aqqalu Sandgrenip arsaq ingerlanniaraa. Max Filemonsenip anisimmagu. Mads Poulsen. René Eriksen Petersen, Niels Patrick Jensenimut arpatassivoq, taannali Knud Petersenip. Knud Petersen naatsorsuillaqqipsili allanngorsimanngilaq. Suu. Naak nammineq oqarataaraluartoq. Nalunarsisimasoq. Suu. Kisianni aamma arsarnerup taamatut massakkorpiaq inissisimanerani aamma pissutaaqataavoq. Suu, Nuuk Petersen suu. Imatut tassami kinguarsimasut assersuisut tunorliit tunorlerpaartaqarput naatsorsuutigisinnaasaminnik taanna iligiinnut toqqissisimaqutaasartorujussuugami. Målimiittuusut naatsorsuutigineqarsinnaasut iligalugit assersuisut tunorliit taakkua toqqissisimasinnaaneranni aamma peqqutaaqataasannguatsiaqigami. Tassa taamaappoq. Målmand toqqissisimanartoq kinguarsimasuni tamatigut toqqissisimanartuusarami. Mads Poulsen. Karl Louis Sandgren, arsamik ingerlatsiniartoq. Mads Ole Petersenimit sakanneqarmat. Nagdlunguaq arsamik maannakkut tunniunnerminik nangitsereerpoq. Minutsit 29 suli amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa Katumaasiniuna utaqqisutut inissinnguulerami arsaq sorianngiinnaraa. Suu. Aqqalu Sandgren maannakkut periarfissarsiorpoq. Akkajuk Jeremiassen qeqqanoorisoq. Maannakkut. Suli arsaq ingerlappaat. Aap. Arsaq aniartortoq Peter Leibartip assersorluaannarpaa. Niels Patrick Jensen, Lars-Erik Reimerimut. Aqqanuka Reimer. Målip tungaanut isimmitseriarnissaminut inissinngialluinnaqqissaarpaa, Lars Møller qeqqanoorpaa. Kia siulliuffigissanerpaa. Aqqalu Sandgrenip. Mads Poulsenimut tunniuteriaraa Mads Poulsenip aallartereerpaa. Akkajuk. Aappassaanik taamatut assertippoq. Claus Jakob anisinnaraa. Imaluunniit assersorlugu T-41 ilumut Nagdlunguarmiut massakkut ingerlappaat. Tassa anoqaaruteriarluni anori kingorna takkuteqqittarpoq. Aamma soorunami arsartunut annerusumik sunniuteqanngilaq aamma arsaq aqunneranut apeqqutaanngilluinnartumik. Tassa Pavia Sistai arsalerillaqqilluinnartuugami. Taakani piareersimasoqanngimmat aamma ugguarpoq. Suu. Taakani piareersimasoqanngitsoq. Isumaga ajunngivikkunaraluarpoq. Tunniuterialernerani. Naammassinerani naammagivallaarnagu. Suu. Tassa inuppaaruj akornanni arsaq unitseriataaraluarpaa timiminik nissuminut ila. Tamatta arsartartut alutornarluinnartarput. Hans Peter Paas. Peter Leibartimut. Peter Leibart. Patrick Jensen. Patrick Jensen. Iserteriarsinnaavaa. Taannali Mads Poulsenip asserluarpaa. Suu. Tassa Nagdlunguarmiut arsaattuminnik taarsiinialerput. Tassa Hans Peter Paus taarserlugu Minik Pedersen isertinneqassasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Hans Peter Paus nummer 9-mik kiateqarpoq, Minik Pedersenillu nummer 8-mik kiateqarluni. Piareerluariarpat taanna taarsiineq piumaarpoq. Remi Geisler, tunumut Aqqalu. Nuka Jakobsen. Mads Poulsen. Johannes Storch, Mads Poulsen. Nalunngormiut massakkut arsaq ingerlappaat. Katu Madsen. Periarfissarsiorput. Saamimminut inissinngujoorpaa Katu Madsenip. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Aqqalu Nuka Jakobsen. Tassanngaanniit iserterteriarsinnaasut Kunuutaaq Isaksenimut aamma taanna piukkunnarpoq. Suu. Kunuutaaq Isaksenip talerpimminik iserteriarsinnaavaa aammalu saamik atorlugu Lars-Erik Reimer tassanngaanniit aamma isertitseriarsinnaalluarluni. Kunuutaaq Isaksen aamma målitoqarpasikkaluarpai assersuisulli ilaat eqqorlugu. Tunuatigut massakkut Nallunnguarmiut arsaq ingerlaterusaarpaat. Aamma ukua Nallunnguarmiut marlunnik paarlaanialerput. Jakob Viva aamma Minik Pedersen isissapput. Max Filemonsen aamma taarserneqassaaq. Tassa Minik Pedersen iserpoq taavalu paarlaattussat tullii aamma tassa Jakob Weber taanna nummer 19-imik kiateqarpoq. Taavalu Max Filemonsen nummer 13-imik kiatilik. Paarlattussanngorpaa. Nallunnguarmiut maannakkut arsaq ingerlappaat. Knud Sandgren. Patrick. Målip tungaanut ingerlassinnaavaa aammali qinerami kina tuneriarsinnaanerlugu imaluunniit iserteriarsinnaanerlugu qiniutigaluni arsaq ingerlakkamiuk taamaattumik akunnattoorfigilaarpaa aajuna. Taama pisarnera akuttugaluarpoq Niels Patrick Jensenip. Supperinerusariaqarpoq Patricki. Aamma pikkoriffigivaa taanna. Pikkoriffigisarpaa. Peter Leibart. Lars-Erik Reimerimut. Carl Louis Sandgren. Kingumut Kunuutaaq Isaksenimut. Kunuutaaq tunorlerpaanngorpoq, tassami aamma arsartut arlallit paarlanneqarnikuugamik, taamaattumik Minik Pedersen isersimalermat aamma inissisimanerat allannguuteqalaarpoq Nallunnguarmiut arsartuisa. Leibart. Minik Pedersen maannakkut Niels Patrick Jensenimut tunniussereersoq. Jakob Weber. Arpatassinneqarpoq. Jakob. Maannakkut. Akkajuk Jeremiassenip arsaq siumut ingerlatitsiareeraa. Nagdlunguaq periarfissarsioqqilerpoq. Pedersen. Peter Leibach. Minutsit 19-it inulaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut Jakob Weber tununngalluni iluatseriaraluarpaa. Tassa taarserinerit pingasuusinnaapput arsaq tallimat taarserneqarsinnaallutik. Aamma taakku Aqqalu Sandgreen nissuminik ippigisaqarluni issiavoq. Aamma soorlu dommerimut taanna ilisimatitsissutigineqalaartariaqassasoq. Aammami uaniittoq aqutseqataasut nalunaarfigisarpai. Orloqqasoqaraangat. Imaluunniit ikkussisoqaraangat, kisianni massakkallarmi suliaqarami. Aamma paanimi. Aqqalu Sandgreen taakku ussersorpoq. Taarserneqartariaqarluni. Aammalu maannakkut aniartorluni. Aqqalu anivoq. Sandgreen. Tassa T-41-miut arsartunik Knud Petersen uani unamminermi suliaqalaavissorpoq. Soo. Petersen isertitsinerusoqarnissaanik periarfissat tamaasa matupallattarpai. Unamminermi tulliuttuni aamma iligiinni pingaarutilittut inissisimaniarpasippoq Niels Patrick Jensen. Lars-Erik Reimer uani unamminermi aappassaa isertitsisillugu isertitsissutaasumik tunivaa. Taanna Kunuup iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Soo. Aajuna tassami periarfissarsiornerpassuit akornusersorluarnereerlugit tamatumuuna. Aamma Patrickip iserteriarnagu. Muminnissarsioqqullugu isertitseqqaartuusoq Lars-Erik Reimerip isertitsissutissaanik Niels Patrick Jensen kusanavimmik tunniussivoq. Soo. Assertereerluni naatsorsorsinnaariaramiuk, uterteriaramiuk. Taamaalilluni Lars-Erik ajalaaginnagassanngorlugu. Nagdlunguaq målimik marlunnik maannakkut isertitaqaleqqavoq. Taava tassa T-41 pinngitsoorani aqagu UB-83-imut pointinnanniartariaqarpoq. Nagdlunguamut ajorsaraluaruniluunniit suli semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaaruttussaanngilaq, taamaattumik aqagu UB-83-imut unammineq qanoq kinguneqarumaarnersoq najoqqutaralugu sisamanngorpat nalunaaqutaq ataatsimut T-41 B-67-imut unammisussaavoq. Taamaattumik uani unamminermi Nagdlunguaq ajugaassaguni semifinale qulakkiissavaa, taamaattorli kikkut semifinalimut anguteqataajumaarnersut suli pissanganartumiikkallassaaq. Kakkaak uteriittarpoq Lars-Erik Reimer. Tassa ukiut kingullerni angutit inersimasut Nagdlunguup eqqarsaatigalugu Lars-Erik pingaarutilerujussuarmik inissisimasarpoq. Futsalimilu silamilu. Massakkut Tina Farm paarlaavoq, anivoq nummer 4. Akkajuk Jeremiassen. Taarserlugu maannakkut iserpoq Malik Christensen, nummer 62. Minik Pedersen. Minik Pedersenip ingerlanniaraa Lars Møller, Lars Møller siumut tunniuterikkani Lars-Erik Reimerimut tunniutiinnartoqaa. Peter Leibhardt. Katu Madsen. René Eriksen Petersen. Katu Madsen. Peter Leibhardt. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Kisiannili Kuno Petersenip aasiit. Suu. Tassa siulliunerpassuit Knud Petersenip uani unamminermi naammassivai. Tassami Nagdlunguarmiut målmandia taappaa kissassertinneqarpoq. Anders Kortsen. Peter Berthelsen. Uani unamminermi pingaartumik mumereernermi suliassaqarujussuarnikuunngilaq. Suu. T-41 periarfissarsileraluarnera annertooq ataaseq isertitsinermut kinguneqarsimasinnaagaluartoq Peter Berthelsenip asserluarnikuuaa. Taamaattorli unamminerup ingerlanerani pingaartumik mumereernermi suliassaqarujussuarnikuunani. Maannakkut Lars-Erik Reimer. Anders Kortsenip ukioq 2000-ikkut aallartilaarneranni nunanut allanut unammisartuuneq aamma målimiittuulluni aqqusaarnikuuaa. Suu. Målimiittutut isertinneqangajalersoq Nagdlunguarmiut arsartuusi ilaat. Tassa Lars-Erik uani unamminermi assut pingaaruteqarpoq Nagdlunguarmiuni. Taavalu aamma timini atorlugu arsamik illersuillaqqittarpoq aamma. Suu. Maannakkut René Eriksen Petersen iserteriaraluarpaa. Ugguartupilorujussuuvoq. Ippassaammi iluatsinnaveernikuugamiuk. Suu, imaasi angajuatta iseruni. Kisiannili aamma taarsiisinnaanerit tallimarinnguatsiarpaat una pilersoq. Anders Kortsenip isernissaa. Suu. Massakkut. Aana. Qanoriagaa. Iluatsinngikkaa. Aajuna. T-41-miunit arsaq akimmisinneqareersoq. Taarsiinissaq qangittumi pissaaq. Immaqa arsaq uninngatsiareerluni aallarteqqinneqalerpat taarsiineq tulleq piumaarpoq aarimmi. Linjedommeri ussersorpoq. Taakalu Peter Berthelsen. Taarserneqartussanngorluni aakanna Anders Kortsen. Nummer 1-imik kiatilik. Isernissaminut piareerpoq minutsit qulingajaat unamminermi isersimaqataasinnaalluni. Tassa minutsit qulit missaat dommerip sivitsuisimanera qassanngikkaanni missaaniiginnalerpoq pulaaluat. T-41 maannakkut arsamik ingerlatsivoq, minutsit arfineq-pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput, peqqutaalluni dommeri sivitsuilaarsimassanersoq. Maannerpaa minutsit marluk sivitsuisoqarsinnaavoq. T-41 periarfissarsiorpoq. Lars Møller. Quaallunili. Iluatsinnerliulaarpaa. Peter Leibart. Anders Kortsenimut. Silami arsaattunut peqataasaleramili inuusuttuaqqanut tassa målimiittuuneq Anders Kortsenip taanna inissisimaffigiuarnikuuaa. Sannassi. Toqqasaani siukkaanialuttaraluarpoq kisianni. Aap. Tunuani piukkunnarnerusoq paasivarput. Niels Patrick Jensen, kingumut Anders Kortsenimut, Anders Kortsen. Siumut Peter Leibartimut, tassa ippassartuut taamatut pisoqarpoq Peter Leibart unammineq aallartimmat assersuisuniittoq. Maanna Knud Petersenimit siulliuffigineqartoq, kisianni tassa arsartunut saatungiminiittunut paasinarluarpoq, piumasarinnguatsiarpaa tassani akornusersuineq sakkortunerusariaqartoq. Tassami. Suli kampi naanngilaq. Suu, ikiorneqarnerusariaqarami pingaartumik qeqqata tungaani maannakkut aamma arpatassisoqarpoq. Tigusinnaannginnamiuk, siumut isimmiinnartariaqaramiuk Knud Petersenip. Tassami Lars nammineersinnaagaluarpoq. Ai. Patrickip. T-41 periarfissarsiorpoq saassussipput saamiata tungaatigut. Arsingallappaat. Massakkut aasiit mininera soorlu sakkortusiallalaartoq. Aamma aqagu sialuk suli atuunniarpasippoq. Silassaq malillugu. Ullumikkornii suli sialoqarnerulluni. Tassa. Kisianni anorikinnerumaarluni. Tassa arfaaseqqagami. Niels Patrick Jensen arpatassinneqarpoq. Knud Petersenip akunnattoortillunga. Suu. Naavippaa arsaq attunngikkaluarlugu taamaattoq arsap siumut kaaminnera taamaalilluni Niels Patrick sakkortunaarpaa. Ajunngivissumik tunineqaraluarpoq. Lars-Erik Reimer. Tassa T-41 ilimagisatsinnik akersuulluartorujussuuvoq. Suu arsarnerat, Nagdlunguamut unammillerluartorujussuupput målinik qaninnguukkulanngillat. Suu. Taamaattoq, midtbanemiit akornusersorluaqattaarpaat. Taanna målinik qaninngornerunissaq taanna immaqa ulluni tulliuttuni eqqartugassaasi ilagisinnaavaat. Suu. Qanorpiaq iliornikkut siumut arsap ingerlanniarnera iluatsinnerusinnaanerlugu. Aammalu ukiut tulliuttuni aamma Aasiammiut qiimmassaatigilluarsinnaavaat aamma nalunngilarpummi inuusuttuaqqani meeqqani, inerisaalluartuusut. Maani futsalimi pissartanngorniummata meeqqat T-41-miut angajulliunerusuni marluusuni finalini tamatigut ajugaasarput straffeqattaarlutik. Kisianni tassa taanna inersimasuni ikaarsaariarneq. Amerlasuut pikkoriffiginerusariaqarparput. Inersimasuni ikaarsaariarnermi ilaatigut nukkassanngitsoornerit allallu ingerlanneqarnerani qasujaassanngitsoornerit ingerlanneqanngitsoornerani katataasut misigineq taava kingorna arsassaarnermut kinguneqarsinnaasarpoq. Taanna pikkoriffiginerusariaqarparput. Suu tassa, U18-iminngaanniit, inersimasunut taanna assigiinngissut ilaanni sakkortunaarneqarsinnaasarpoq. Kisianni aamma SAK-rmiut assersuutigalugu takuagut, 18 ataallugu ukiullit arlallit SAK-rmiunut peqataapput aamma ukiuni tulliuttuni makussiartorluariarunik, aamma siumut suli ingerlasinnaalluartut kisianni ilaasa amerlasuut. Tassa taanna ikaarsaarneq sakkortunaarsinnaasarpaat. Suu. Arsaanni paanimi sungiusarninni naammanngilaq. Taamatut inersimasuni ikaarsaariarnermi. Saniatigut aamma ingerlataqalaarnissaq pisariaqarpoq. Lars-Erik Reimer. René Eriksen Petersen. Minik Pedersenimut. Miki Fleischer. Qanoq torrallalluinnavillugu. Tunilluarpaa. Miki Fleischerip tunniussaa. Akunnattuujueruttorluni målmandi. Aap. Knud Petersen. Tassa eqqaatsiareerparput, saavatungaaniit tuninngaanniit ikiorneqarnera sakkortunerusariaqartutut. Tassa. Minutsini sisamanik sivitsuisoqarpoq. Minutsit 90 ingerlareeriarpata suli unammineq minutsini sisamani ingerlagallassasoq dommerininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nallunnguarmiut. Aamma soorunami sungiusarunnaaraluarsimanerat T-41 massakkut kamppiup killinnerani arsartut ilaasa malugingaatsiaraat takusinnaavara. Suu aamma, Isertuunnagu arsartut ilaa oqarpallappaat qasulluni. Suu. Tassa. Taarnartumik inersimasumik peqataasarniaraanni. Nikallujaannissaq pisariaqarpoq. Nagdlunguarmiut taarsiineq kingulleq. Naammassiniarpaat Peter Rosbach. Nummer 16-imik kiatilik. Isertussanngorpoq. Kunuutaaq Isaksen taarsissallugu. Kunuutaaq Isaksen nummer 2-mik kiateqarpoq. Peter-mut ukiorpaalussuit Nagdlunguami arsartuuvoq inuusuttuaakasiilluni kinguarsimasuuvoq. Aamma taanna pikkoriffigalugu. Naa, Kunuutaaq Isakseniunngilaq taarserneqartoq Niels Patrick Jensen taarserlugu. Maannakkut Peter Rosbach isertinneqarpoq. Tassa unamminerup naammassinissaa soorluuna utaqqiinnarneqalersoq. Suu. Aammami unamminermi piffissaliunneqartoq. Nalunaaqutaq minutsini 90-inut killereersoq minutsini sisamanik ilasisoqarnikuuvoq. Suli minutsit marluk sinnilaarlugit arsaanneq ingerlasussaavoq. Kisianni taakku minutsit iluanni taamatut inissisimaneq allanngortussaagunanngilaq. Peter Leibart maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aamma qasuallisarluartartut ilagivaat arpangaatsiartarpoq unamminerup ingerlanerani minutsit 45 marloriarlugit arsaannermi. Suu. Nummer 3-mik kiatilik Peter Leibart. Taava aamma arsamik tigummillaqqilluni. René Eriksen Petersen, Katu Madsenimut. Katu Madsen. Suli periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersenimut, taanna Lars Møllerip asserluarpaa. Aajuna Peter Rosbach isertitsingajalluinnaqqissaarpoq iserniutaa. Suu, indskud ind målimik ilimagigaluarakku. Kisianni tassa iluatsinngitsuulaarpaa. Immaqa takanna qilusoortoqarpoq. T-41-miut arsartuisi ilaannik taamaattumik unammineq unitsillatsiarneqalaallarpoq. Ikiukkiartortoqassasoq dommeri ussersorpoq. Aajuna Peter Rosbachip isertitsingajaavinnera. Tassa aqagu unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq ataatsimut aallarteqqissapput. Tassa pissanganarumaarpoq aqagu unamminerit tassa pissanganartumut inissikkiartorput. Tassa aqagu unamminerit pisussat tassaapput nalunaaqutaq ataatsimut IT-79 aamma SAK unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq pingasunut UB-83 aamma T-41 unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq tallimanut G-44 aamma K-33 unammissapput. Taavalu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut Nagdlunguaq aamma B-67 unammiumaarlutik. Tassa taamaalilluni Nagdlunguup semifinalimut annguttussanngorneq qulakkeeraluttuarpaa. Uani unamminermi pingasunik pointinnannissaq anguliivikkamiuk, tassami unamminermi sivitsuutaasut minutsit sisamat taakku ingerlareerput, dommerip siggarnissaa Utaqqisaaginnalerpoq aamma nalunaaquttani taakku qiviareerpaat tulliani isimminneqarpat. Saassussinnaariarpat, ai. Tassa Jakob Vivarip isertingajalluinnaqqissaarpaa dommerip sikkaliivinnerani niaqummillugu. Kina uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnersoq tusaqqaalaariarlutigu. Ullumikkut aallakaatitsinerput naammassissavarput. Silami taarsilaartalermat qummoortartut ersarissisimasorujuupput. Suu, ippassarli maluginiarpara. Atersuarmiut suli qummoortartuuteqarput. Suu. Imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Kisianni tassa aqagu nalunaaqutaq ataatsimut tanneq qulinngoriarpat Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnerit ingerlaqqikkumaarput. Unamminerit sisamat aamma aqagu pisussaapput. Unammineq kingulleq 10-40 ilimagisatsinni arsarluarnerujorujussuuvoq. Suu tassami, Kommune Qeqertalimmi anguniuttoqarmat 10-40 G-44-mut ajorsarnikuuvoq. Suu. Taamaattumik, GM-imullu angutinngitsooraluarluni. Taamaattoq. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalivippoq. Arsarluarnerpaatut toqqarnerpoq, toqqarneqarpoq nummer 5, Nagdlunguaminngaanneersoq, Lars Erik Reimer. Lars Erik Reimer, uani unamminermi aamma iligiinni qitiulluinnartutut inissisimanermini naqissuseeqqippoq aasiit. Suu. Suliassarujussuaq assersuinermi taavalu aamma, nammineerluni marlunnik isertitsilluni. Suliassarujussuaq naammassinikuuaa. Aqagu nalunaaqutaq ataatsimut tanneq qulinut missaaninngaanniit Ilulissat arsaaffianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissaaq. Ullumikkut malinnaaqatigigatsigut qujanaq.